Brav ar vuhez, ya? Eh ben digouezh a mat rak amañ em eus emgav gant Dylan. Dylan zo keginer a-vicher diwallit. Allez, deut da'm heul. I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch teardrop ready to Ha ta Dylan, penaos Hopala. an traoù? Mat ar jeu, Loan Herle? Penaos eo? Mat-tre. Gouzout a rez 'blam da betra on deut? Ya, bet graet d'ober da fardañ boued, nann? Ya. Ha petra vo graet ganit? Neuze, hiziv vo graet ar pesk. Ul liñveg rostet gant un amann mod Naoned un tamm souezhus. Ah, Setu. n'eo ket fall, nann? Prest omp. Ma, Dylan, bremaik 'm eus lâret e oas keginer a-vicher. Ya, gwir eo. A-viskoazh on bet plijet gant ar boued, se zo gwir. Met goude bezañ beajet ha graet traoù a-gleiz hag a-ziv, 'm eus bet c'hoant me oa buruteller a-walc'h war ar pezh a zreben. Hag, Peogwir da vamm en deus lâret dit, tiens, ma, ma diskouez deomp ma zo ken gouest. Ya, ya, ba, me oa, ya, ya, ar pezh a lavaren, me oa buruteller a-walc'h hag ba, ma 'z out ken buruteller a se, ba, klask ober gwelloc'h hag setu. Hag hirio 'vez a-vicher, peus ket aon just a-walc'h deus burutaladennoù ha... Deo, ar gwask a zo, met benn ar fin pa vez mat an traoù e vez ivez lorc'h ennon quoi. Reiñ plijadur d'an dud a zo ar pezh a lak ac'hanon da genderc'hel benn ar fin. Dylan, lavar deomp 'ta petra zo d'ober al laoneg mod Naoned mod Dylan. Neuze, ba, ur pesk brav, leoneg liñveg eus ar vro, hein, bez eus kalz e Breizh, dienn. Hag amañ, an dra-se zo gwinizh du, un tamm krazet, un tammig gwinegr chist, gwin gwenn, chalotez, amañ 'z eus amann, hag bezhin sec'h, hag a vo lakaet dour evit lakaat aesoc'h quoi. Neuze, evit dispilhennañ ur pesk. Amañ 'm eus dibennet ar pesk, ha vraiment vo ret heuliañ ma peus c'hoant al livenn-gein amañ. Kompren a rez? Mat eo? Ya. Allez, Setu. Holen Gwenrann evel-just? Evel-just. Setu. Mat, ha da c'houde e vo lakaet er forn. Ya. Kant derez ha 80. Ok. Tro 15 minut. Gwirieket vo. N'eo ket resis? Non, n'eo ket. Keit ma vo ar pesk o poazhañ e c'hellomp-ni benn ar fin ober war-dro al lipig. Setu. An neuze se zo benn ar fin ar chalotez, ar gwin gwenn hag ar gwineg. Setu. A zo bet poazhet tamm-ha-tamm. Setu an dour zo aet kuit, ha ne chom nemet un takenn dour er foñs. Setu arabat mont pelloc'h. Arabat mont pelloc'h. Setu. Amañ hon eus benn ar fin an dienn Setu. hag ar gwinizh-tu a zo bet ba, lakaet da boazhañ betek ma vije bervet. Setu. Bremañ, ma peus c'hoant an dienn eus blaz ar gwinizh-du. Ya. Ha tennet vo kuit ar gwinizh-du. Setu. Laosket ne vez ket an dienn. Neuze tobet vo en-dro al lipig pe an hilienn hag lakaet amann yen. Yen. Evit ma vefe stabil ar sos hag e chomfe kalet a-walc'h. Dizehan. Ha bremañ, setu, lac'het 'm eus an tan. Graet an afer. Graet an afer, prest eo. Lakaat a ran ar bezhin hag a zo bet douret da vezañ naturel en Ok. Ha bremañ, setu. Setu, ne lakaet ket tout. Setu. Donc 16 ur citron, ça zo n'eus kresket du-mañ, amañ. Ah ya? Soñj 'ta? E Montroulez? E Montroulez. Setu. Sellomp. Neuze an truc, David, moi eo poazh. Amañ 'm eus un tamm koad ha plant a ran e-barzh. Setu, mont a ra mat e-barzh. Evidon e poazh. Daoust hag e zo da du digemer ac'hanomp e-touez da vignoned? Mat eo, graet eo. Ya, e-giz-se e c'hellin-me distreiñ e ti Dylan ha debriñ boued mat peogwir me 'lar deoc'h an dra zo un dra dreistordinal. Al lipig a zo dreistordinal. Ar pesk a zo poazhet mat-kenañ hag a yo da valoupat. Bremañ dit da c'hoari. Allez, deoc'h da c'hoari. Kenavo. Evit levar gwir, 'ma ket graet morse c'hoazh ar rekipe-se. Just evidout.